cingrum iklan ya bangsa alam the thanagim jase main itum tong sekot ben ka cingrum alam the bangela henlo patimi ani kang sam letum APHLC organizing secretary kursinga ke hai phan la KSA jase met lamding road atum Thomson rong pi ben atuma group atum kursing timo ke hai phan ahem long da masi nepon check nasi laso putha ka bangke nilitum bangke punang kok kopi pot pulo tangte non ilitum chini social media long tum lame chepang jar pik pik even tum jayaka thar phananda ake no lam pu pik pik sidame pini ani sinile tum APHLC leaders tum se jakong thuram pen nilitum maju handa pupe tengkhengke nali tum anda chini nasi nili tum ki pudun kang tu mangala henlo student long jong si cyclem bom lang pulo tangte student na otsi tum donangji athima ilitum student pulotang te ilitum mesena oda dur pensi non obe kimi teman na than ponangji mum ponangji lana ponangji nasi non ilitum kachini ateng pulotang te lada kapre katum ta akese tum ta involve du pusida me jasemet amen ke klang dong ke Thomson rong pi tando nasi lason alang isi lo pen lang nam lo pulotang te alang li criminal act si ceplang de lo anil te ilitum aron re pensi de ake heno la poson cha kong thuram se dam de lo posi niletum FIR da pier lo dakta na se lo teng bensin non bang ke insai nang kok KSA pucot kali lo umanya ke heno bang pujong silason ke bang jelang dokok pulatang te lo teng bensin la ke insai nang kok na se lang panon ya hem bensin pon de lo pon de kidnapping criminal conspiracy la pen isia bang ke threatening la ke criminal intimidation polo la pen isia bang ke attempt to murder pli a section pen bang ke alang tumam pa bonang kok ni tumang nasi KSA jot kali lo ilitum kaprek innocent citizen atum phan andame lason ke bang jelang hot ke ther ke hap dokok lo tangte lo teng se tum ke klem nang kok asi alang le phan dak ne ponchek lo ko nang lo thu lo la poson pen nang le tum hospital an la medical la sai phan dampon la lang phan ki pasu are nge pasu pon lason duma nili personally bang ke visit dam long lelang setame alang statement kipiat yang pulotang te kaci thur pon lason da dulo posipu akeng phulo manta lepen sandal pipini anta we itum ala video long ta itum theklong asi lason pulotang te itum lake lasona sai ke claim ke odlang no dum se ke claim di itum chini mati pinyani ta kumal lason kang hu ki pon ke kidnapping ke arlo sor tum se ke claim son ke kahen no ot ke asi non itum bang ke latum ke claim apot itum bang ke isi bangke punang kokpo ba condemn nang kokpo jatejen kibang jilang arni bangke lason criminal activities abangke awedan nang pu ham phangalong bang lahan lo lapen lo teng ke tum claim nang kokpo la so teng bangke thiman tum aron do koklo posi e bang chepa phokela ke tum aron kalidan mati di maju pancetai tum bangke lason bangke claim kalidan nang ji nasin tuma laso puthak sin semen tum phanang ke phalo lapen non ke bang jilang bang ke lahan lo kumane bang puson dokok pate APHLC bang step deng pu deng vek pulake itu me APHLC bang ke dudun joje lo non bang ke athe apong lo APHLC dum phan la son ja kong thuram dang klem stame ni tum bang ke pinyanian da kache thengdun pawi ke di nang tum anta thenglong ke sam jin ben sin tum chet tek dong pode di ai kumarli kar bihiran bo tum chet theng nang ni o bang se jaseme ni tum ki pudun du asi non bang ke alang tum phan ta ni tum ki pulo KSA lo charia song pantame antum just especially Thomson aro tom phan bang alang li not leaders pulotang te leaders asom si do pulotang te rata me alang li tom phasi ni chete pom thula sta soteng sedang bom pulotang te tanong te alang li phan bang ke non bang ke kar bilo chari asong ben ta ar pu ben ke pasun te nei pima alang li pena joksi hala phigi du na tum ke mesiana tum ta non ke anong juno da Itum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.